Onora bidiyó mazé dekóde ibá uggwá Rohingya maiyafua ódode Malaysiar foicá mazé beca beci cót cót Rohingya ókkolore góttu bair gorí diyé hoiyóre kessú bidiyó beci viral óiye de dahá giyé, onora dekór social mediat. Zaga ínor babute kessú hákikot onorare añí zanaiyum. Keén keén óiye de no de, Rohingya ókkolor torfóttu ki hóbor faiyí, ar zaga yíanor mazé Malaysiar hókumotor torfóttu ki goijjé de, mediat ki lekíye de, duní mikká zanaiyum onorare añí, buijjó né? Bidiyó guñça fúniba. Aziya tarík óilde 9 tarík Julai 2026, aziya din óilde bicbar. Toi zaga yíanor hákikot zanibar age onoráttu zaga yíanor nam zana foribó. Yíanoré hoóde Kampung Sri Langkas Puchong en hoó, yáto Puchong Permai yó hoó, buijjó né? Toi zaga yíanor mazé beca beci baade cita manúic ókkol táke, ziínor mazé Pakistani, Bangladeci, Rohingya, añára Borma decítta, aró oinno oinno decítta manúic ókkol. Toi zaga yíanor mazé especially baade cita manúicor beca beci adda ókkol boinné zaga yíanot. Ziínor mazé hoitó sádde hoilé Malaysia decítta manúicor namor uore baade cita manúice éçe mani duandara gorér, duandara mazé hána duan, kedda runcit, yar baade endilla gari gura aró boóut dhíla goré de asé. Yíanolla bóliyóre yíantu tikka gólai di diyóre uggúa nasi diya, natto nasi ba nasi nasiyóre maincór duan ókkol honnór mazé ki soledde no soledde dahádde endilla uggúa Malaysiar uggúa fua uggúa tuáñra deikkó. Buijjó né, natto nasi ba nasi nasiyóre dahádde. Te aijjattu 3-4 din age ítarar geng ziba asé de asé, íba gil bóle zaga yíanor mazé. Te gil de thaimor mazé zaga yíanor mazé táke de endilla uggúa molai, zibáye niki Rohingya ókkololla bóliyóre defense goijjé, yáni ziín niki natto nasi ba nasiyóre bidiyó goríyóre foiladde asé social mediat, ítararé hoódde tuáñrar zoriya mani molai ókkolore yáto dhoilla bodoilla nam hóraf ói zargói. Ar ki ki hoiyé, boóut dhoilla hoiyé de asé, añí dukku nohón nohoóir. Te ítara duní zone matamati diyé, ziín niki nattor geng zibá asé íba loiyóre, ar uggúa endilla Rohim bái hoiyé fán lage, buijjó né, íba molai. Toi íbaye hámica mani Rohingya ókkolore mani bálai tálai goré endilla de eriya. Toi ítara matamati diyé óite fare, hoijja diyé falla. Toi zibá niki nattor geng asé de asé, ítara zaiyóre fulicoré zaiyóre riport zanaiyé goi bóle. Toi fulicor torfóttu zaiyóre íbare molai zibá hoódde asé, íbare dóri loi giyé goi. Yar baade foóru toccú adde goto haliya yíantu immigration loiyóre, fulic loiyóre, yar baade zibá niki Mojlis Bandaraya Subang Jaya asé, ítara bekkúne miliyóre zaga yíanor mazé operation solaibálla giyé de asé. Toi ítarar natto ókkole natto nasi nasi zehón bidiyó viral goijjé de asé, ete hókumotor torfóttu zai baade añí hoiyí de endilla Mojlis Bandaraya Subang Jaya baade immigration, ítara aró oinno oinno department miliyóre zaga yíanor mazé operation solaiyé. Operation solai baade éçe zedún manúic luwat faiyé de asé, bekkúnore bair goijjé, bair gorí baade ziín niki document ola faiyé de asé, ítarare eri diyé. Document sára luwat faiyé de endilla 33 zon manúic ítara giraftar goijjé. Buijjó niya? 33 zon ziín manúic giraftar goijjé hoidde asé, ín bekkún añárar Bormar decítta manúic, ziínor mazé niki 20 zon óilde morot fuain, 13 zon maiyafuain. Buijjó niya? Toi ziín niki 33 zon hoidde asé, warga Myanmar en hoiyóre ítara estemal goijjé, Rohingya hoiyóre yáto oinno ze honó koum hoiyóre estemal no goré, yáni Bormar decítta hoiyóre estemal goijjé diriya, buijjó né? Toi yar baade zaga yíanor mazé bec tadad baade decítta maincór adda boinné de éçe, especially Indonesia, Myanmar, baade Rohingya ókkol, buijjó niya? Te onora añí hoiyí fán foila, te zaga yíanor mazé endilla aksoriyot becicca maincé Malaysia decítta maincór namor uore endilla hánar duan, baade totor harir duan, gulagalar duan, yar baade endilla aró kedda runcit endilla ókkol ín kúille en hoiyé, buijjó né? Toi ín baade yó sáñte sáñte Malaysiar zibá niki NTK asé de asé wa, buijjó né? 14 wán háñse háñse notice NTK zibá asé íbar torfóttu nelaiyé dhoilla bodhoilla golti ókkol loiyóre immigration or torfóttu adde uitarattú, buijjó né? Toi yar baade ehón osol hotá óilde ki en hoódde hoilé goto haliya guzori giyé de ratiya immigration, zibá niki Mojlis Bandaraya Subang Jaya asé de asé. Toi onorar moto mesalor toror uore example hísabe ekkán añí foto diya. Toi foto mazé ziín niki hoddún oloidda roside hoódde asé, yáto tali hoilé, duali hoilé hoó na, buijjó né? Te onora yiántu kessú video ókkol viral óiye de deikkó, ekkán building ottú zedún Rohingya ókkol asé, ítarare óhon neli zaibálla hoiyé hoódde. E building yíanor muúntu zaiyóre mani Mojlis Bandaraya Subang Jayar torfóttu bóle yían lagai diyé, lagai diyé ar e building yíanor zibá malik asé de asé, te malikore óite fare hókumotor torfóttu sip diyé de óite fare, tor building ziyán niki asé, yíanor mazé gair kanuni manúic táke, endilla bóle, endilla bóle eriya, buijjó né? Toi bildingor malik zibá asé íte zaiyóre zaga yíanor mazé zedún Rohingya aró dhoilla bodhoilla asé, ítararé mani ki neli zaibólla goi hoiyé. Mani raitor 9wa baze de, tor mazé giyé zaiyóre raitor 12war bútore ne 1wa baze thaim hoiyé fán lakin, buijjó né? Bekkúnoré zaga yíanottú baáre zaibólla hoiyé. Te zaga yíanor mazé manúic ókkol zedún asé de asé, ítara bekkún endilla rasta foidá zaga baza mazé giyé ói de eriya endilla hálot. Te ehón hotá osol sual hoiyé de ódde báiyain ól, zaga yíanor mazé ziín niki eçe uggúa bidiyór mazé onorá fúinno 300-400 Rohingya asé en hoiyóre hoiyé, lekin aññí kessú bútoijja maincóttu fúinni de hísafe 100% óibo buli hotá nái. 300, mani 30cór hañsé hañsé Rohingyar femili tákibo en hoiyé eçe, buijjó né? 30cór hañsé hañsé Rohingyar femili táit fare, óit fare yát fare ekkábare beci óit fare, yáto hom óit fare. Te agor zodi matá gona gonor den hoilé 30 femili hañsé hañsé iín hozon ódde yían andaz goríyóre hoi no fare, ódode 100or uore óile óit fare, buijjó niya? Toi endilla en hoiyé. Te háre zaga yíanor mazé yíantu operecon solaibólla gil de thaimor mazé eçe sirif honó bilding yíanor mazé Rohingya tákito de no, Bormar decítta oinno oinno koum táito, Pakistani ókkol accíl, buijjó né, aró oinno oinno koum accíl de asé, buijjó niya? Toi kahani óilde ehón endilla, ar zaga yíanor mazé zaiyóre operecon solonor wojá óilde, toi zaga yíanor mazé beca beci baade ista maincór adda boinné, manúic ókkole dhoilla bodhoilla. Onorá de hoi fare yá, koum añárar gín yáto oinno oinno manúic zodi honó ekkán zagar mazé táke de hoilé zaga iín ek name mochúr ói zagói. Buijjó niya? Te ek name mochúr zehón óiye, ítara ziín tikkawala, mikkawala ziín niki asé yá, natton asé ba nasi duwa. Toi ítarar torfóttu zaiyóre zaga iínoré bidiyó gorí goríyóre vairal goijjé. Toi yar baade ar eçe uggúa, zibá niki uggúa molai hoódde asé yá, zibár nam Rohim bái hoiyóre. Toi íbaye Rohingya ókkolor íkka matiyóre, mani ítarar loiyóre hoijja diyé buli hoór. Te mamala iín to lamba óiye duwa, buijjó niya? Te hári zeén ók báiyain ól, toi osol hotá óilde uán uá. Malaysiar decítta maincór namor uore ítara zaga yíanor mazé beca beci duandar ókkol kúille hoór uá, buijjó né? Toi yíantu mani beci mochúr ói giyé goi, en hoór ítara hoódde motabe aññí onoráre hoóidde eriya, buijjó né? Te hári zaga yíanor babute aññí onoráre eçe bidiyór mazé no hoóide, ín baade aró zodi oinno kessú detail táke de hoilé onorá zaga yíanor mazé sóiyi sóiyi hoi faro de maincór hotá hoóidde aññí, buijjó né? Eçe kessú maincé bole bole hoiyóre hodún hóbor zana de asé, ite hoór dhoilla, ute hoór dhoilla, ín no. Zaga yíanor mazé táke de manúic, buijjó né, zetará nelai diyé de eçe bútore yáto dóra farar mazé baza asé de endilla ódde hoilé, Rohingya Reality TV mazé, Facebook or mazé already aññí nombor di raikké de asé, Thailandor nombor zibá niki asé. E WhatsApp íbar mazé góli baade WhatsApp zaga yíanor mazé endilla endilla óiye yá. Buijjó né? Onorá aró information ókkol zanai faribá, táki aññí nize zani faribán, aññí nize zani fari de hoilé nizor koumoré úñciar gorí di faijjum, hotá óilde endilla uá. Te hári báiyain ól, ehón Malaysiar hálot beci gorom. Te étolla buli óre añára tuáñrattú nizottú ki gorá foribó, beci sobor gorí táka foribó, luma aif no fa de endilla uá foribó. Lekin koum añárar gín de huá no forer, macállah. Goto haliya Malaysiar Kelantanor mazé Rohingya uggúaye 19 bosóijja maiyafua uggúare rape goijjé hoiyóre gorom gorí diyé uá hóbor. Buijjó né? Yar baade aró ekkán urainna hóbor, Malaysiat aiyér de en hoiyóre añárar Arkanor mazé goto Junor 29 taríkka bot ekkán 250 hañsé hañsé manúic loiyóre dhufi giyé goi hoiyóre, yá ekkán eçé Malaysiar mazé abar noya gorí viral ódde dahá zar. Buijjó niya? Toi keén óiye, Malaysiar mazé asó de, ínor uddá bair gorí der, baijja baijja iyóre ham horos goittó no der, góttu nela gola goittó no der, ahaza goittó no der, ham horos goittó no der, fuaindóre eskulot fonná foittó no der, modorasat fonná foittó no der, tuáñra dekór, buijjó né? Toi yar baade aró eçé asé de ítararé sef falar. Untú decóttu anódde kiyólla anódde, aiyódde kiyólla aiyódde, kela faikké de. Ar zetará anódde asé, keén óiye de tuáñra? Hodún maincé Malaysiar mazé UNHCR or card no faiyóre card sára, zonor bage raháite monor bage hái fura zagói hoódde, hoçé dine dinbór duk gorí baade raitte honó gúm nái, lora sora nái, hospitalot zaile hospitalot bezzot zillot. Dekódde no né? Anódde kiyólla, aiyódde kiyólla bazi ól. Eé? Maincé zodi honókkiye zodi hotá ekkán hoilé mottor beci maincóttu duk lage, aññí tuáñrare duk laibolla hoóidde no. Nize zetará already asó, ítara aijjó ózom ói no farór. Buijjó né? Bezomi ói giyói molai ókkole añáráre hoó gorér, añárálla bóliyoré. Aró anódde kiyólla anódde, aiyódde kiyólla aiyódde, ki óiye dé? Eé? Nizor decán azad goríbolla kucíc no goró honíkkaye, agor zodi honíkkaye dec azad goríbolla kucíc goró de hoilé, ítare, íte hoóde terrorist le, íte eén le, úte eén le hoi duniyar bekkún goríba, dece dece dai dai baade nizor koumor bezzot zillot goríba. E dec íta maincé hoór, koum íin hoóde zulum háile hoóde ítara dai dai, dade yían zane de hoóde. Decóre azad goré de hoóde yían no zane. Duniyar mazé aró boóut dec ókkol asé, musolman dec ókkol, ínor aññí nam no dóri dóro naiya. Ítara hoóde mehénot gorér, kucíc gorér. Aziya ítara hoóde Allaré muúntu diyé, buijjó né? Aziya ítara nizor decór mazé zori táikke, ítararé fura duniyai muhábbot gorér, adot gorér. Buijjó né? Koum iín hoóde Allar hókum, Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor torikattu beci dur ói giyé goi ítara. Buijjó né? Ítara sirif hoóde duniyar uore acá gorí boi táke de manúic. Ítara bolke kessú maincé parasite óiyore Rohingya koumore giya goré ruwa. Rohingya koum hoóde iín hoóde mazuror dóilla hoóde, ítara hoóde ham goittó nosá. Buijjó né? UNHCR torfóttu hóraf táki ai. Yar baade nizor zomin ó loito nosá, ar duniyattú magi magi táke. Haré hone dibo de zomin, ítara en hobo. Hoóde añárar decór, hoóde añárar decór, añárar baf dada, yar agor furan cántir manúic ziín accíl, ítara nizor hún dhaliyóre endilla gorí ore azad goijjé de. Sirif Malaysia buli hotá nái, zedún dec ókkol asé. E dec íta maincé endilla hoi hoiyóre gin fitta di di ore Rohingya koumor, koum en de dahá zaba. Buijjó niya? Te iín fúnonne buzái dóiya asé né, iínoré buzí farodde asé né? Hér, assalamu alaikum.